Раҫҫейри ҫамрӑк предприниматель конкурса Чӑваш Енрен 42 хӗрпе каччӑ хутшӑннӑ. Паян Михаил Игнатьев усламҫӑсемпе тӗл пулса калаҫрӗ, тӗрлӗ номинацисенче мала тухнисене чысларӗ. Чӑваш Республикинче «Эсӗ предприниматель» программа 2012-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланса пырать. Хальлӗхе унта 5000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсем 100 ытла проект йӗркелесе янӑ. Паян ҫак программа Раҫҫейри 53 субъектра пурнӑҫланать. Унӑн пӗр пайӗ Раҫҫейри ҫамрӑк предприниматель конкурс. Кӑҫал унта хутшӑннӑ чӑваш ҫамрӑкӗсенчен пиллӗкӗшӗ хӑйсен ӗҫӗсемпе Мускавра та паллаштарӗҫ. Александр Анучин «Ҫулталӑк производстви» номинацире мала тухнӑ. Йывӑҫран тӗрлӗ сӗтел-пукан ӑсталать вӑл. Михаил Игнатьев ума тӗллев лартса йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хал сунчӗ кашнине.